Dewch i ni weddio. Diolch yn y ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dyfron ac yn i'n cyflwyno'n hamser i ddofal di, yn gofyn i ti i bresynoli dy hun yn ein plith ni, ble bynnag ydym ni nawr yn gwrando, neu'n ceisio dy wyneb i ni yn gofyn o Dduw y byddi di yn dod lawr, yn ein nerthu ni dyddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tywallt dysbryd presenola dy hun diogela ni rhag ymysodiadau'r un drwg, i ni'n gofyn ein ôl tre enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw, eich atgoffa'r hyn sydd ar wefan Nghapel yr Rhath wythnos yma. Nos Fercher am 6 fydd Egluro'r Efengil, astudiaeth olaf y gyfres o lyfr JC'r Ail Sancteiddrwydd. Ac yna ar y sil nesaf fe fydd na oedfa bregethu os diw am mynd am hanner awr wedi 3. Nawr gadewch ni ddarllen o air Duw o lyfr y Salmau, Salm 84. Mor hawddgar yw dy bebyll di o arglwydd y lluoedd, fe naid a hiraetha i ac aflysiam gynteddau'r arglwydd, fy nghalon am cnawd a weiddynt am y diw byw. A derin y to hefyd a gafodd di arwennol nith iddi, lle gesyd ei chiwiom, sef da llorau di o arglwydd y lluoedd, fy mrenin am diw. Gwyn fyd preswylwyr dy di yn wastad yddfolianant, gwyn ei fyd y dyn y mae ei gadernid ynot, a'r ffyrdd yn ei calon. Yr rhai yn myned trwy ddyffryn bacha, a'i gwnant yn ffynon ar glaw a leinw y llynau, ant o nerth i nerth ymddengys pob un ger bron Duw yn Seion. O arglwydd Dduw y lluoedd, cliw fy ngweddi, gwrando o Dduw Jacob, o Dduw ein tarian, gwel ac edrych ar wyneb de'n einiog. Canis gwell yw diwrnod yn dy gynteddau dyn a mil, dywyswn gadw drws yn hi fy niw o flaen trigo ymhebyll a newioldeb. Canis hael a tharian yw yr arglwydd Dduw, yr arglwydd a rydd, ras a gogoniant, ni atal efe ddim daioni, oddi wrth yr hai a rodiant yn berffaith, o arglwydd y lluoedd, gwyn fyd y dyn a ymddiried ynot. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Mae gyda'ch ni nawr edrych ar y Salm. Salm 84, yn ni gymryd y ddwy adnod gyntaf fel testyn, ond yn edrych ar yr holl Salm. Yr ddwy adnod gyntaf mor hawddgar yw dy bebyll di o arglwydd y lluoedd. Fe naid a hiraetha ie ac aflysiam gynteddau'r arglwydd, fy nghalon am cnawd a weiddynt am y diw byw. Nawr, mae Spurgeon yn disgrifio'r salm hon fel perl. Y perl o'r salmau. Dywed, os gelwyr salm 23 y salm mwyaf poblogaidd, Spurgeon yn dweud, os yw salm 103 y mwyaf llawen o'r salmau, salm 119 y mwyaf arbrofol, mae'n dweud os yw salm 51 y mwyaf edifeiriol, yna y mae'r salm hon yn un o'r mwyaf melys o salmau heddwch. Y mae yn salm arbennig iawn. Ac unwaith eto, salm sydd yn helpu ni ddeall reality y bywyd ysbrydol. Yma cael weld eto yr hyn sydd wir o Dduw. I ni'n gwybod mae hynny'n wir o'r holl ysgrythyr, ond mae yna ambell i ran i chi'n teimlo mae e'n dod yn un agosach i ddangos y gwahaniaeth rhwng yr hyn sydd yn iawn, yr hyn sydd yn wir, a'r hyn sydd yn ffals. Ac mae hwn yn un arall, yn enghraifft wych arall o lle ceir hynny. O gymharu â'r proffes sydd o Dduw a'r proffes sydd yn wag. Cael ddisgrifiad o'r un sydd wedi profio Dduw. Ei law ar waith yn y bywyd, bod arwydd o waith yn y galon, bod na ffrwythau i weld. Mae'r cyfan yma, ond nid yw'r dyddiau i ni'n byw yn gweiddi allan am eglurder ar y materion pwysica yma. Dyma yw'r materion pwysica yma. Dyma beth sydd angen i ni wybod. Mae angen, a eto dyma beth mae mwyafrif yn yr meysydd crefyddol ac yn drist iawn yn y meysydd efengyledd hefyd. Dyn nhw ddim yn licio pan mae rhywun yn mynd i'r manylion o dweud, wel, mae angen i wneud yn siŵr os oes yna proffes wag neu proffes wir, os yw e'n ffals, os oes yna ragrydd, mae hwnna'n negyddol, mae e'n digaloni ni ac yn y blaen. Ac eto, dyma yw'r peth pwysicaf oll. Dydym yn gallu chwarae gwmpas gyda'r materion yma. Ni ddim yn gallu dweud, wel, ni ddim eisiau brifo teimladau neb. Wrth gwrs, dydym ni ddim eisiau brifo teimladau neb. O beth ni eisiau gwneud yw deffro pobl o'i trwmgwsg, o'i cyflwr o farwolaeth. Ac felly ni eisiau dweud y pethau yma'n glir. Ac ni eisiau esbonio fe, achos dyma yw'r materion pwysicaf oll. Mae'r rhyfedd sut mae'r pethau pwysica
wedi mynd yn llac o bob peth. Mae'r pethau pwysica wedi mynd yn llac. Mae lot o bethau dyw pobl yn yr eglwys ddim wedi mynd yn llac arnyn nhw. Maen nhw wedi canolbwyntio ar weithredoedd, maen nhw wedi canolbwyntio ar pethau sydd yn tueddu tuag ar pethau deddfwrol, ac yn mynd yn gul iawn, ac yn gaeth iawn, ac yn falle mynd yn eithafol iawn ar y materion. Maen nhw'n llac yn y meisydd yna, ond nid yna yw'r pethau sydd yn disgrifio gwir gwaith Duw yn y galon. Ac eto gyd, mae wedi cael ei wneud yn llawn brwdfrydau, llawn sel. Ac i chi meddwl, pam i ni wedi llacio ar y pethau pwysica, a pam fod pobl wedi canolbwyntio ar y pethau eilradd? O, mae'n dod celonus. Ac i ni gweld yn y salm yma, mae'r salmydd wedi deall i. Mae'n disgrifio'r hyn sydd yn waith o Dduw. Wrth disgrifio yr un sydd wir wedi profi gras Duw, falle gawn weld ei fod yn amlygu yr un sydd yn Cristion wrth enw yn unig. Ac mae'r salm yn cyffwrdd ar hynny. Wel, hoffwn ni edrych ar beth yw'r gwir grediniwr, ac yn ar Dyhead, gwir grediniwr. Ni'n gallu chwilio am y prawf, ffrwythau, ac yn ar y ddewyd i'r gwir Cristion. Wel, y gwir grediniwr yn y lle cyntaf, o'r adnod olaf o'r salm, y 12fed adnod, o arglwydd y lluoedd, gwyn fyd y dyn a ymddiried y not. Gwyn ei fyd. Mae'n ddarno. Gallai ddim fod yn well. Dyna beth mae'n dweud, gallai ddim fod yn well. Yr un sydd yn ymddiried yn yr arglwydd y lluoedd, does dim byd gwell gall fod. Mi rydych chi yn gwyn eich byd. Be bynnag eich trealon a'ch tristwch, gwyn eich byd. Be bynnag i'ch ofnau chi a'ch pryderon chi, gwyn yw eich byd. Beth bynnag sydd o'n blaenau ni, be bynnag sydd ti cefn ni, be mae'n dweud yw, os ych chi'n ymddiried yn yr arglwydd, gwyn yw eich byd chi. Gallai ddim fod yn well. Am ddiweddglo i salm. Yn disgrifiad sydd yn cwmpasu popeth am y Cristion. Y mae'r Cristion yn ymddiried yn yr arglwydd. Gellir dweud hyn am bob un Cristion. Dyna i chi disgrifiad o'r Cristion. Pob Cristion yn ddiffael, mae'r Cristion yn un sydd yn ymddiried ei enaid yn yr arglwydd. Beth bynnag sydd yn wir o'r unigolyn. Dyma beth sydd yn wir o'r unigolyn hwnnw. Mae'n ymddiried. Falle bod yr ymddiriediaeth yn pylu o dro i dro, ond mae wedi ymddiried ei enaid yn nwylo'r arglwydd. A ydych chi wedi gwneud hynny cyn i ni fynd cam ymhellach? Chi sydd yn gwrando wrth gwrs, i ni'n gwybod, dyw e ddim yn golygu dim byd eich bod chi'n gwrando o reidrwydd. Mae'n galanogol eich bod chi'n gwrando, leia bod chi ddim wedi codi lan a cerdded allan trwy'r drws a cael drws yn glep, efallai, mae hwnna'n siŵr o fod wedi digwydd, ond falle bod chi ddim yn ei wneud yn awr. Ac felly mae hwnna'n achos i lawenhau. Eich bod chi dal yno. Ac wrth gwrs, pe tawn ni'n cwrdda yn y capel, beth sydd yn aml yn digwydd, mae pobl falle pryd hynny'n codi lan mewn mas trwy'r drws. Ac yna beth maen nhw'n gwneud? Mae'r brotest yn parhau trwy weld nad ydyn nhw ddim yn dychwelyd trwy'r drysau ar y sil. Beth eto efallai? Ac yma nhw wedi ymwrthod ar y fengil a dwi ddim yn licio'r pregeth yna, dwi ddim yn licio'r neges yna. Ac maen nhw'n mynd, ond falle nid ynach achos chi. O leiach bod chi yno, ond mae'r ffaith bod chi dal yma'n gwrando, dyw hwnna dal ddim yn golygu dim byd. Yr hyn i ni'n ei ofyn yw, a ydych chi wedi gwneud be mae'r salmydd yn ei ddweud? A ydych chi yn llwyr ymddiried eich enaid yn nwylo yr arglwydd? Yn ymddiried beth? Yn ymddiried fod Iesu Grist wedi darparu pob dim sydd yn angenrheidiol ar gyfer achubiaeth eich enaid. Hynny yw, i chi wedi peidio a stopio a brwydro i wella'ch hunan. Achos chi'n gwybod fedrwch chi ddim gwella'ch hunan. Chi wedi dod at y man hynny, chi wedi gweld i'ch gweithredoedd gorau chi ddim yn dod yn agos. Maen nhw fel bratiau bidrol. Chi wedi gweld hynny. Trwy ras a gwaith yr Ysbryd Glân. Mae wedi agor eich llyged a chi wedi gweld hynny. Ac chi wedi gweld nawr bod mae'r hyn mae Iesu Grist wedi wneud. Bod wedi cyflawni'r hyn oll oedd yn angenrheidiol. Fe gyflawnodd e'r gyfraith yn eich lle chi. Chi wedi trio falle cadw'r gyfraith. Chi wedi trio bod yn Cristion. Chi wedi trio gwneud beth mae Cristnogion yn wneud. Chi wedi rhoi tractiau allan neu falle. I chi wedi dod i'r cwrdd gweddi. Chi wedi dod i'r cwrdd pobl ifanc. Chi wedi dod i'r cwrdd ar y sil. I chi wedi siarad am Grist yn yr ysgol, yn y coleg efallai. Chi wedi gwneud safiad, chi wedi gwneud y pethau yna gyd falle mwyn
profi bod chi'n Cristion. Ac i chi'n ymddiried yn rheina. Chi wedi trio ymddiried yn rheini, ond i chi'n gwybod oes ym heddwch dy chi. Achos chi'n ymddiried yn eich gweithredoedd. Llawer i gapelwr yng Nghymru yn dydyn nhw. Mae'r ffaith bod nhw wedi cadw at yr oedfa ar y sil, cadw'r capel i fynd. Ac maen nhw'n mynd â'i Beible, falle llyfrau minnau hefyd. Ac maen nhw'n gwisgo'n smart. Ac maen nhw'n gwneud yr holl bethau. A mae'r pethau yna gyd yn glodwyw yn dydyn nhw. Ond maen nhw'n ymddiried yn y pethau yna. Ond falle bod chi wedi dod i weld. Fedrwch chi ddim cadw'r gyfraith. Fedrwch chi ddim fod yn ddigon da, yn ddigon crefyddol i blesio Duw, i ennill a chawdwriaeth. Ond o'r diwedd chi wedi gweld hynny. Ac nawr mae'r Cristion, a falle bod chi wedi dod i'r man yma, i chi yn ymddiried bod Crist yn darparu'r hyn oll, fe gyflawnodd gyfraith yn llwyr. Mae'n rhoi i ni ei berffeithrwydd, ei gyfiawnder fel clogin. Bod wedi rhoi ei glogin i chi. Chi'n ymddiried fod clogin cyfiawnder Crist yn eich gorchuddio chi'n llwyr. Ac felly ngolwg y tad, mae'n edrych arnoch chi. A be mae'n ei weld? Dwi ddim yn gweld eich pechod chi mwyach. Mae'ch pechod wedi golchi yn ei waed a lifodd ar y groes. Mae'ch pechod wedi hoelio i'w groes na darlun arall. Darlun arall, mae'ch pechod wedi cael ei taflu cyn belled ag yw dwyrain o'r gorllewin. A darlun arall yw, dwi'n gweld eich pechod. Pam? Achos mae clogin perffeithrwydd Crist yn eich gorchuddio chi'n llwyr. Ac felly pan mae Satan yn eich temtio chi i wan o beithio ac i amau. I chi gallu atgoffa fe, mae clogin Crist ei berffeithrwydd yn fy ngorchuddio fi'n llwyr. Mae wedi cadw'r gyfraith i mi. Mae wedi cymryd y gosb ar y groes yn fy lle fi. Yr oedd fy'n aber dros fy mhechodau fi. Fe dywallodd fe waed dros o fi. Fe roddodd fe einioes fy mwyn i. Ac felly, trwy ras, a gwaith yr ysbryd glân yn eich tywys chi a droed y groes, yr ydych chi wedi derbyn yr hodd o ffydd i ymddiried yn yr arglwydd, ei fod wedi wneud popeth i chi. Fe sydd wedi ennill a chawdwriaeth, nid chi eich enw da eich gweithredoedd, Crist wedi popeth i chi. A felly o arglwydd y lluoedd gwyn fyd y dyn amddiried ynod. I chi wedi gallu ymddiried ynddo trwy ras Duw. Mae wedi'ch galluogi chi, mae wedi'ch nerthu chi ymddiried, ac mae wedi'ch nerthu chi i edifarhau. Ohono fe mae'r cyfan. Ac felly, gai ofyn y cwestiwn yma, dyna lle dymunwch chi treulio'ch amser wrth droed y groes. Lle yw'r lle gorau i'r enaid fod? Wel, wrth droed y groes. Dyna sydd yn lloni'r salmydd, gan ei fod wedi derbyn y bendithion tragwyddol i'w enaid, achubiaeth o golledigedd ac bywyd tragwyddol o'i flaen. Mae'n dyheu'n dwlu ar y peth yma. Nid yw am fod yn bell o sain y materio mwyaf ryfeddol. Yr hyn a ddath a heddwch i'w enaid mae e'n mwynhau clywed pob un atgof o beth sydd wedi digwydd iddo fe. Mae e'n ymhyfrydu yn y peth. Ei fod wedi faddau, ei olchi'n lan. Mae'r salmydd hyd yn oed yn genfi genus o adar y to, adnod 3. A deryn y to hefyd a gafodd di arwennol nith iddi lle gesed eich chiwan, sef dy allorau di o arglwydd y lluoedd fy mrenin am Duw. Dyna le oedd yn genfi genus o'r adar gan bod nhw'n gallu bod yn hir arglwydd lle mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi. Dyna le mae am fod. Ydych chi yn gallu atseinio'r hyn a ddywed y salmydd? Ydych chi'n gallu ail-ddweud? Ydych chi'n gallu dweud a gweiddi allan ac yn ail-ddweud? Fel petai chi'n ail-ddweud geiriau y mae'r salmydd yn ei ddweud. Dyna pwy chi'n genfi genus. Ond i chi falle bod yna rhai sydd yn proffesu, ond maen nhw'n genfi genus o'r byd. Chi'n gallu dychmygu nhw yn eu partio nhw. Chi'n gallu dychmygu nhw yn eu swyddfeydd nhw mwynhau ac yn gallu fod yn llac a ddim yn goffo poeni am be maen nhw'n neud na ble maen nhw'n mynd. A chi'n genfi genus ohonyn nhw. Chi'n genfi genus o'r rheina sy'n gallu deffro ar y sil a gallu codio am 11 a falle mynd am wac bach a falle dod nôl cael cino bach neis a eistedd lawr ac ymlacio gwylio rhyw raglen neu rhyw gêm neu beth bynnag. Falle bod chi'n genfi genus ohonyn nhw. Ond nid dyna geiriau'r Cristion. Dy'r salmydd ddim yn genfi genus fan hyn o'r byd. Mae wedi gweld ei diwedd nhw. Dwi'n yn genfi genus ohonyn nhw a'i gwacter nhw. A pethau sydd ddim gwir yn bodloni. Be mae e'n genfi genus ohono yw'r adar y to sydd yn nythu yn y to lle mae'r allor yr arglwydd. Lle mae'r efengil yn cael ei ffrigethu. Mor wir ydyw o arglwydd y lluoedd gwyn fyd y dyn ymddiried yn o ti.
Yr un sydd yn ymddiried ei enaid yn yr arglwydd yn gwybod fod ei enaid yn saff i tragwyddoldeb ac y mae am glywed hyn dydd ar ôl dydd. Gwyn byd y sawl y mae'r arglwydd yn frenin ac yn dduw iddynt yn arglwydd. Ond ydy hwnna'n wir? Dyw'r Iesu ddim yn gallu fod yn waredwr heb fod yn arglwydd. Ond gwyn byd yr rhai y mae'r Iesu yn arglwydd iddynt hefyd. Cymaint o broffeswyr sydd yn dadlau dyddio hyn yn gwrthrafela yn erbyn un sydd yn rhoi disgwyliadau ar ei bywydau. Nid ydyn am yr Iesu fel arglwydd, fel brenin. Wel, falle maen nhw'n dweud, maen nhw'n defnyddio'r termau y mae'r Iesu'n arglwydd a maen nhw'n canu yn y cyneuon bach modern nhw bod yr Iesu yn arglwydd a falle'n ail ddweudau 15 o weithiau ac yn perswadio hunan. Ond nid arglwydd fel mae'r Beibl yn ei ddisgrifio fe. Arglwydd o'i gwneithuriad nhw yw hynny. Arglwydd sydd yn dweud cer a tor ar sabath. Cer ar dy wyliau ac anghofio'r eglwys a phregethiad y gair. A sy'n rhaid i ti boeni am fod yn ofalus beth ti'n neud ar y sul. Neu cer i'r clybiau nos. Cer i'r dafad. Cer a gwrando ar y gerddoriau sy'n llawn anfoesoldeb. Cer a ymuno yn y sgwrs yn y swyddfa. Falle bod yn amheus. Cer a gwna y pethau mae'r byd yn ei wneud. Dyna'r arglwydd y mae'r byd efengyloedd modern yn ei hybu, ond mae'n rhoi hefyd crefydd iddyn nhw, crefydd am bwrlwm. Ond nid felly'r salmydd, y mae'r Iesu yn arglwydd. Yn llwyr rheoli ei fywyd, y mae am ei blesio fe. Mae'r gwir Cristion yn un sydd am ildio i'r Iesu fel brenin, fel arglwydd, yn gwybod mae'n arglwydd llawn tosturiaeth, rigaredd a chariad, ond mae'n frenin yn llawn awdurdod a pharchedig ofn, ac felly mae'n dernasu, mae hwn yn dweud wrthyn ni sut i fyw, mae'n dweud wrthyn ni beth mae'n disgwyl ohono ni fel ei bobl ef, ac mae'r gwir Cristion yn ildio, a dim yn ildio o ofn, yn ildio o fraint ac o ddiolchgarwch. Mae'n ymhyfrydu yn y peth. Dyw deddfau'r arglwydd ddim yn feichus i'r Cristion. Dwi ddim yn faich. Dyw'r un yma ddim yn chwilio am esgusodion i droi cefn arnyn nhw, a'i troi nhw mymryd mwyn caniatáu bydolrwydd. Mae'r gwir Cristion yn dweud, dangos i mi. Os ydw i wedi bod yn anghywir, dangos i mi lle dwi yn crwydroddi ar y llwybr cul. Gwyn ei fyd y dyn yma i gadernid yn a ffyrdd yn ei calon. Am safle o gadernid i enaid. Mae e'n gadarn yng Nghrist. Dim syndod ni'n gwyn eich byd. Pan chi yn ymddiried ac yn pwyso yng Nghrist, does dim lle mwy cadarn i fod. Ar y graig. Mae ffyrdd yr arglwydd yn ei galon, ond nid yw'n arwydd eto bod hwn o Dduw. Mae hyn wastad yn wir, mae gwaith o ddifriw. Yr arglwydd yw'r unig un sydd yn gallu gosod y ffyrdd yma yn y galon. Mae dyn yn naturiol, yn farw, yn ysbrydol, ddim yn gallu gwneud dim i'w helpu, ond rhaid i'r arglwydd ddod a gosod ei ffyrdd yn eich calon. A dyna chi arwydd arall o gwir waith yr arglwydd fan hyn. Dyma Salm sy'n dangos chi gwaniaeth rhwng y ffals a'r gwir. Mae ffordd yr arglwydd yn ei galon. Mae wedi cael ei osod yna. Nid yr Cristion yma'r proffeswr nawr sydd yn penderfynu ar ryw lwybr cyfleus crefyddol efallai. Falle moesol i raddau. Ond na, dim dyna beth ni'n sôn amdano fan hyn. Beth ni'n sôn amdano yw'r arglwydd sydd wedi gosod y ffyrdd yn y galon. Nawr mae'r gogwydd yma teg at sancteiddrwydd, teg at ddiwioldeb. Mae'n wastad gweithred goriwch naturiol yw hon. Trawsnewidiad llwyr yn yr enaid. Adnod 11. Caneshaul a tharian yw yr arglwydd dduw, yr arglwydd ar idd ras ac ogoniant. Ni atal e fe ddim daioni o'r ddiwrth yr rhai a rodiant yn berffaith. Ond nid yma sydd yn wir. Mae ei holl ymddiriedauth yn yr arglwydd. Mae am rodio mewn ffordd sydd yn ei glodfori. Mae am rodio mewn ffordd sydd yn union yn berffaith. Dim ond Cristion gall gwneud hyn. Un sydd wedi derbyn o gyfiawnder a pherffeithrwydd Crist. Dyna'r unig ffordd. Does dim unrhyw ffordd arall mae hwn yn bosib. Mae'r hedyn o sancteiddrwydd wedi cael ei osod yn yr enaid. Does dim un ffordd arall gall hyn fod. Ac oherwydd hynny, dyna sut y mae yn bosib. Yr rhai a rodiant yn berffaith. Chi'n mynd i'r rhodio'n berffaith, i ni'n berffaith yng Nghrist, ac mae'r cyfiawnder hynny ni'n gorchuddio ni, ac yna i ni'n gweld bywyd o gyfiawnder, yr awydd o rodio ar hyd llwybr cyfiawnder. Mae am fyw i ogoneddu Duw, i gerdded yn union yn ei holl ffyrdd.
Y mae'r gwir Cristion yn ofalus am yr hyn o llawna ac a ddywed ac a feddyliau amdano. Dyna chi ddisgrifiad o'r gwir Cristion, yr un sydd wedi bod wrth droed y groes, ac sydd yn ymhyfrydu yn y pethau yma. Wel, gadewch ni symud ymlaen. Dyhead y gwir Cristion, i ni nawr gallu gweld, beth yw'r arwyddion bod hwnna wedi digwydd? Achos mae Satan ond mae'n aml yn temptio'r Cristion sydd wedi profi gras, nad yw wedi, ac yna'n gwangaloni, ac yna beth i ni'n neud yn chwilio am arwyddion. Wrth gwrs, mae'r rhai sydd yn profesor gwag yn aml iawn, dwi ddim yn pryderu am y peth, maen nhw'n llawn hyder. Dyw Satan ddim yn achosi iddyn nhw i bryderu. Ble di chi arni? Onid yw'r adnodau hyn yn ddisgrifiad o'r un sydd wedi profi o'r ras Duw. Adnod gyntaf, mor hawddgar yw dy bebyll di o arglwydd y lluoedd. Dyna i chi ddisgrifiad yn gyntaf reit ar y cychwyn. Dyma i chi eiriau y Cristion pan wedi deall e'n llawn. Byddwn ni'n egluro hynny maes o law. Mor hawddgar yw dy bebyll di o arglwydd y lluoedd. Mae'n caru ti'r arglwydd. Nawr, dwi'n gwybod mae'r profesor gwag yn gallu caru ti'r arglwydd, ond mae hwn hefyd yn wir o'r gwir Cristion. Fe fydd yn wir o'r Cristion. Mae'n caru ti'r arglwydd. Mae Dyhead drwy gydol yr wythnos am gynulliad ei bobl yn hir arglwydd. Nawr, dwi'n gwybod bod nawr ni wedi mynd trwy gyfnod lle dyw hwnna ddim wedi bod yn bosib yn gorfforol, ac felly fe ddyle'r Dyhead gynyddu yn ddyle i cael cwrdda unwaith eto ar saint ac i gyd ganu gyda'r saint. Gai ofyn, a yw ti'r arglwydd yn werthfawr i chi? Efallai bod ganddo chi y faner ydych chi mwynhau mynych chi. Efallai rhyw wyliau chi'n hoffi mynd arno. Mi lawer lle gwaith yma. Maen nhw'n dwlu ar y gweithle. Dyna yw'r lle maen nhw'n dwlu bod. Gan nhw'n ffrindiau yna, mae status yna, mae pobl i parchu nhw, i dyrchafu nhw. Falle bod nhw'n licio dangos chydig awdurdod. Dyna yw'r lle maen nhw'n licio bod. Y gwaith. Falle'r cartref. Falle dyna yw'r lle. Ond gyn ni ofyn, a yw ti yr arglwydd yn werthfawr i chi? Am olwg yw gweld saint yn dod i di yr arglwydd, ond nid yw yn olwg hyfryd, ac ni wedi colli hyn yn do fe. Mae yn hyfryd yn diwe, ac i weld pobl yn tyrru i di'r arglwydd, ac falle ni ddim wedi weld na, ni'n gwybod dros y 5 mis diwetha, ni ddim wedi weld o gwbl oherwydd yr amgylchiadau, ond ni ddim wedi weld ers degawdau. Ddim yn iawn. Ddim gweld pobl yn dod ac falle'n goffod aros i tro i fynd i mewn i'r adeilad. Ni ddim wedi gweld hynny'n digwydd oherwydd y torfeidd. Ond dychmygwch cyfnod. Dychmygwch blynyddoedd yn ôl roedd yn agosach at hynny, ond i ni'n mynd falle cyn geni llawer ohonom ni, ac i ni'n gallu mynd nôl ac i ni'n darllen am y cyfnodau lle o sŵn, all traed yn dod lan y stryd i di'r arglwydd. Am olwg, does dim byd gwell nag oes. I ni'n llawenhau pan ni'n gweld 1 neu 2 yn dod. Mae'n rhyddhad ond diwe pan yn dod i'r cwrdd, ac o leia bod y 2 neu 3 di dod i ymuno dyn ni. Ac bod ni'n dris, mae dyna gyd diwe, mae dal yn lawenydd bod ni'n 2 neu 3, a mae yna ddewyd yn does na, lle mae yna 2 neu 3 wedi ymgynnull yn enw'r arglwydd, y mae yno gyda ni. Ond ni'n gweddi am fwy na 2 neu 3 hefyd. Am hyfrydwch. Ydy yn werthfawr i chi? Dychmygwch yr olygfa yn ystod cyfnodau o ddiwygiad, a gweddiwch am gyfnodau felly mor dris i gweld rhai sydd yn proffesu, yn chwilio am esgus, dro ar ôl tro i beidio mynechu. Yr esgusodion ni'n clywed dros y blynyddoedd. Wel, a chi'n gwybod mae'r rhai yn ddilys a nid esgusodion ydyn nhw. Ond chi'n gwybod mae'n llawer i achos y mwyafrif yn drist iawn. Yn aml iawn, chydig bach o glistos, neu anwyd bach yn dechrau dod. Cofio'n blynyddoedd yn ôl, pan oedd eira mawr dyn ni yng Nghaerdydd. Ac o'ch chi'n clywed rhai'n dweud, o'n nhw ddim yn mentroedd o mas o'r cwrdd. Ddim yn mentroedd o mas o'r cwrdd. Achos oedd yr eira yno. Ac oedd yr eira gyda ni am wythnos, ac oedd y newydd ddod, ac oedd yn mynd i fentro dod i'r cwrdd ar y sil, oedd yr i beryglus, ond oedd yn y gwaith bore di llun, ac wedi gwneud taith pellach, fwy peryglus, pob ymdrech i fynd i'r gwaith. Ond fedrwn ni ddim wneud yr ymdrech i ddod i di'r arglwydd, ac ar yr union ni'n diwrnod pan digwyddodd hynny, oedd 20,000 yn gwylio Caerdydd yn chwarae pêl-droed ar bnawn di sil.
heb unrhyw drafferth wedi dod lawr o'r cymoedd o bob cyfeiriad ac wedi cerdded ar hyd y strydoedd a'r pafin eir am obman ac eto dim trafferth o diw ti oeddoliad nhw lle roedd Caerdydd yn chwarae. Ond roedd yna rai proffeswyr ond oedden nhw'n falch bod yr eira wedi dod tybio ni. Petai ni'n gwybod beth oedden ni celonio ni, byddwn ni'n tybio mewn llawer i achos ardderchog o'n nhw'n teimlo. Rheswm i fi beidio mynd. Ond nid yna'r salmydd, nid yna'r gwir Cristion. Yn chwilio am esgus i beidio mynd i'r cwrdd. Mae'r salmydd yn torri galon bod e ddim yn gallu bod yn y cwrdd yn hir arglwydd. Mae'n dyheu am cael bod yna byddwn yn gwneud unrhyw beth petai'n gallu. Yr oedd cariad y salmydd at y tabernacl a bob rhan o'r tabernacl. Ond yr hyn yr oedd yn ei garu, nid o reidrwydd yr rhan gweledol ac ni'n hoffi'r ochr hynny ydyn. Mae hwnna'n wir. Ond yr hyn yr oedd y salmydd yn ei hoffi fwy na dim yn ei garu. Fod yr arglwydd yn trigo yno. Mae yna gymaint o adeiladau crefyddol mawreddog, ysblenydd i'w cael. Blynyddoedd i'w adeiladu nhw. Ac eto, y fath drieni nad yw'r arglwydd efallai erioed wedi bod yn bresennol yn ddynt. Maen nhw'n cael ei galw yn eglwysu i addoli Duw, ond ydy Duw erioed wedi cael ei addoli yno. Dyw'r efengil erioed wedi cael ei ffregethu yno. Efallai wedyn yn drist iawn, yn sicr yma yng Nghymru, mae yna gapeli hyfryd yn does na. Ac roedd yr efengil yn cael ei ffregethu yno dros y blynyddoedd ond bellach. Os oes oedfa yno, dyw'r efengil ddim yn cael ei ffregethu yno. Ac waith y hynny, maen nhw'n cysau yr efengil, maen nhw'n cysau'r pregethwyr sy'n pregethu'r efengil ac yn dweud nid dyna'r neges fodern, dyna'r hen neges i ni wedi moderneiddio. A mae'n drieni ond yw e. Bod yr adeiladau tu'r arglwydd, lle nad yw presenoldeb yr arglwydd yn trigo yno, ac yna mae yna gapeli eraill yn does na. Cymaint o lefydd, falle mawr, falle dim o reidrwydd capel yw, falle neuadd yw e. Ac mae yna bobl yn tyrru yno, hyd yn oed yn yr oes hon. Llawn bwrlwm, torfeidd yn dod i fewn ar y sil, llawer o sŵn, llawer o feri, llawer o chwerthin, llawer o ganu, llawer o ddawnsio, llawer o actio. A maen nhw'n ei galw e'n fawl, ac mae yna fandiau yna, mae yna offerynnau yna, ac mae yna fynd a dod, a chi'n clywed falle rhai, oedd yn arfer mynychu'r cwrbl yna ddoedd yn ddiweddarach ynghynt, ac falle erioed wedi gweld dim byd o'r tebyg, ac maen nhw'n gweld nawr pobl ifanc yn dod mewn, ac maen nhw'n yna fywyd yma, ond beth nhw ddim yn deall, nid yna diffiniad o fywyd. Gallwch chi lenwi adeilad, gallwch chi lenwi neuadd yn rhwydd. Os ych chi yn neud yn ddeniadol i bobl, a'i perswadio nhw, ac yn dod â chydig bach o elfen emosiynol mewn, ac yn cael nhw'n neud rhywbeth o broffes dros dro, efallai, ond bwrlwm, ond dyma'r trieni, dyw'r arglwydd ddim yn trigo nhw. Dyw e ddim yn cael ei fawrygu, dyw e ddim yn cael ei anrydeddu, dyw e ddim yn cael ei addoli mewn parchedig ofn. Mae'n dor cylonus. Tai yr arglwydd yn ôl pob sôn, ond nad yw'r arglwydd yn trigo yno. Ond dyma be mae'r salmydd yn ei ddeheu amdano, yw bod yn hir arglwydd lle mae'r arglwydd yno. Nid yr adeilad o ran hynny, ond beth mae hynny'n ei gynrychioli lle mae'r arglwydd yn cael ei gyhoeddi a cael ei bregethu. Fe naid a hiraetha. Ie, ac aflysio am gynteddau'r arglwydd. Dwi'n yn gallu bod na ar y funud, ond mae yn deheu. Fy nghalon am cnawd a weiddant, am yr adeilad na, am y Duw byw. Dyna be mae'n deheu amdano. Gai ofyn i chi a yw hyn yn wir ohonoch chi. Chi sy'n proffesu nawr. Wrth gwrs, dyw'r un sydd ddim yn proffesu, ddim yn deheu am y pethau hynny. Ond os ych chi'n proffesu, a yw hynny yno? Mae'r salmydd am ryw reswm methu bod gyda pobl Dduw. Ond sylwch ar ei hiraeth am y deheuad am gael mwynhau cymdeithas unwaith eto. Chi'n meddwl be, mae yna golli cwrdd a mae yna golli cwrdd yn does na. Wrth gwrs bod hynny'n wir. Mae yna ddywediad yn does na yn y Saesneg, os oes yna awydd yna, fe fydd yna ffordd. Os gandwch chi awydd i fod rhywle, byddwch chi'n sicrhau eich bod chi yno os yw o gwbl yn bosib. Ond dim ond i bwynt gall hyn fod yn wir, i ni'n gwybod hynny, achos falle bod wir awydd i fod rhywle ac y mae yna amhosibl i chi fod yna.
Mae yna adegau pa na allwn ni fod yn hir arglwydd oherwydd yr amgylchiadau ni wedi cael nawr ac efallai oherwydd iechyd neu gofal dros rhywun neu rhywbeth felly. Mae'n rhyfedd, mae pobl yn diffinio bellach y swydd mae pobl yn ei cymryd. Ac yn dweud mae'r rhaid gweithio ar y sil ac eto o'r hyn i ni'n ei ddeall o'r ysgrythur rhywun wrth gwrs mae yna bethau sy'n rhaid i gwneud, lle mynd ni'n helpu pobl. Mae yna rhai swydd i gael lle mae yn weithred o reidrwydd ac eto gyd mae hwnna wedi ehangu'n anferth yn yr oes yma. Mae gymaint o swyddi mae pobl yn ei diffinio bod rhaid i fi wneud e. Mae'n eich i feddwl yn diwedd, dyn nhw ddim eisiau bod yn y capel. Dyn nhw ddim am fod yna, maen nhw'n falch bod swydd gyda nhw sydd yn cynnwys gorfod gweithio ar y sil. Oes rhaid gweithio ar y sil? A chi'n dweud, fyddai methu cael swydd felly. Mae pob math o esgusodion. Ac mae fel petai, yr esgusodion wedi lluosogi bod y rheolau wedi newid, bod unrhyw beth yn bosib. Ond beth i ni'n gwybod yw'r hyn sydd yn y galon. Falle petai pobl yn onest, fydden nhw'n cydnabod i ddweud y gwir i chi, ond i eisiau cael swydd oedd yn golygu fy mod i'n gweithio ar y sil. Yn cofio clywed cyngor gan rhywun. Os oedden nhw'n mynd i ryw waith lle oedd yn golygu hynny, ac yr oedd e falle yn swydd lle mae yn weithred o reidrwydd. Ac yna'n dweud iawn os i ti'n colli'r sil. Pan i ti'n cael dy sil di nôl, dydd o orffwys, na di'n siŵr fod di'n cadw fe fel y sil. Triadorau i wrando ar y pregethu ti wedi colli, darllena gair Duw, rho gyfnodau o'r diwrnod hwnnw, wedi ymneilltio, wedi ymwahanu o'r byd. Rho dywelwch i dy hunan, siŵr bod ti ddim yn colli mas yn ysbrydol. Faint sydd yn gwneud hynny, tybiwn ni. Credwn ni fod yna lawer wedi bod yn falch, bod yna reswm dyn nhw i golli cwrdd, ond nid yna'r salmydd. Nid yna'r salmydd, dyna'r gwir Cristion. Os awydd i fod yn y cwrdd gweddi, y byddwch chi'n gallu bod yna gan amla? Tybiwn ni, os yna awydd i fod yna, os ych chi am fod yna ac yn dyheu am cael fod gyda'r saint yn gweddio, os ydych chi am glywed am ffordd iachawdwriaeth yn cael ei ffregethu bore pnawn na nos sil. Mae'r sil yr i hir i lawer yn dydyn nhw. Mwyafrif o lefydd, falle un oedfa sydd. Un oedfa. Dyw tair oedfa ddim yn ddigon. Ac eto mae hwnna'n ormod. Chi'n clywed pobl yn dweud, wel, mae eisiau pnawn di sil, falle ni gallu cael pobl i gino a treulio mwy amser gyda nhw. Esgus i peidio gwrando ar bregedd arall, tybiwn ni hwnna. Mae eisiau cysgu, mae eisiau cael gorffwys trad lan. Esgus i peidio dod i dirad, falle ni'n byth dychmygu y salmydd yn dweud hynny. Alle ni'n dychmygu Paul yn dweud hynny, alle ni'n byth dychmygu Pedr yn dweud hynny. Alle ni'n dychmygu Whitfield a Wesley, alle ni'n dychmygu Dr Martin Lloyd Jones a Spurgeon yn dweud hynny. Yr awydd i fod yn hir arglwydd. Pan ych chi'n siarad ar gwir Cristion, sydd wir ddim yn gallu mynychu'r cwrdd, achos mae'n amhosib oherwydd amgylchiadau. Yr hyn i chi'n clywed yn y llais yw tor calon. Falle bod chi wedi dod ar draws rhaid, a dyna fraint i siarad gyda'r heini. Mae'n gymaint o gelondyd. Pan ych chi'n siarad gyda rhywun, falle ar ddi llun neu ddydd Mawrth ar ôl y sil, ac roedden nhw'n dyheu am gael bod yna, chi'n gallu clywed yn y llais i tor calon nhw gan nad oedden nhw'n gallu bod yna'n gorfforol. Roedden nhw eisiau bod yna. Roedden nhw eisiau bod yna'n ymuno yn y mawl. Roedden nhw eisiau bod yna'n cael clywed y pregethu yn y cnawd. Roedden nhw eisiau bod yna'n galondyd i'r pregethwr ac i'r saint. Roedden nhw eisiau bod yn hir arglwydd i glywed y seiniau hyfryd o'r efengil yn cael ei chyhoeddi. Ac pan nhw'n gallu bod oherwydd iechyd neu henaint neu beth bynnag, i chi'n clywed i llais nhw'n torri yn dor galonus. Dyna'r math o beth mae'r salmydd yn sôn amdano. Ond beth i ni'n gweld heddiw, esgus ar ôl esgus ar ôl esgus. Dwi wedi blino, mae gen i glistos, mae gen i chydig o anwyd, mae gen i waith i orffen, mae rhaid fi paratoi ar gyfer fori. Dydyn ni ddim yn gallu bod yna, ni ddim nôl mewn digon o bryd, ond petai chi wedi trefnu, byddech chi wedi bod. Proffeswyr ffals yw'r rheini. Ond mae'r salmydd, fy enaid a hiraetha, ac y flysia am gynteddau fy arglwydd, fy nghalon am cnawd a weiddant am y Duw byw. Sylwch, mae'r rhan gyntaf falle'n wir am rai crefyddol, fe enaid hiraetha ac y flysia am gynteddau'r arglwydd. Falle bod nhw'n mwynhau'r elfen gymdeithasol, falle bod nhw'n mwynhau mynd i'r cwrdd, falle'n licio'r cwmni, falle'n licio beth bynnag y bwrlwm i weld, enwedig os fe'n un foder, a licio'r sŵn a'r bandiau, ac yn cael, falle bod nhw'n cael cymryd rhan i hunan, ac felly balchder yn dod mewn i'r peth.
Ond sylwch mae'r salmydd yn pwysleisio. Mae hwnna yn sicr mae'n dwlu, mae'n ymhyfrydu, mae'n heireithi am di'r arglwydd, ond mae'n esbonio beth yw'r prif beth, fy nghalon am cnawd a weiddant am y Duw byw. Dyhead am ddiw ei hun, ei bresenoldeb. Dyhead am ei ddiweithio yn ei enaid. Mae Thomas Brooks yn disgrifio'r gri hon fel y mae baban yn crio. Hynny yw pan chi'n gweld babi yn crio, falle eisiau bwyd neu rhywbeth, a mae fysedd yn crio, mae ddwylo fe'n crio, mae freichiau fe'n crio, mae goesau fe'n crio, mae holl gorff yn crio, mae'n sicr, mae wyneb yn crio, a chi'n gweld yn goch, a mae'n ysgwyd, a mae'n siglo, mae'n mynd i bob cyfeiriad. Ond be mae Thomas Brooks yn dweud, mae'r holl gorff yn rhan o'r broses, pan mae'r enaid, y sant yn dyheu am y pethau yma, dyma'r math o gri. Dyma'r dyheuad sydd yno. Mae e'n delio gyda'r holl berson. Adnod 7, ant o nerth i nerth, ymddengys pob un gerbron Duw yn Seion. I fod yng nghwmniaeth gerbron Duw yn Seion. Yn ei bresenoldeb. Gwell ganddo fod fe fel adar y to, yn cael trigo yn ei di, mwyn cael bod yn agos iddo. Sawl un sydd wedi arwain heneidiau'r gyfeiliorn wrth wneud penderfyniadau anghywir sydd yn ei wneud yn anodd mynychu ti'r arglwydd. Llawer o bobl ifanc falle yn gwneud hynny, ac falle ambell waith rhesymau enwedig yn y ddinas, rhaid mynd yn bellach allan mwyn cael tŷ sydd yn gallu ffwrdd o tŷ, ac mae'r esboniadau yn ddigon teg, ond ambell waith chi'n gwybod, falle nid dyna oedd wrth wraidd y dewis wrth fynd bellach i ffwrdd. A chi'n gwybod canlyniadau hyn, falle mynd allan yn bellach, falle'n ffeindio ormod o flinder i ddod mewn i'r cwrdd. Blino gormod ar ôl diwrnod o waith, felly dod nôl mewn i'r cwrdd yn ormod, ac yna sy'n plant yn dod, yna mynd â'r plant i'r cwrdd pobl ifanc, mae'n ffordd bell i ddod, beth am i ni beidio wneud y nawr, mae yna glwb pêl-droed a'n agosach ewn nhw i'r clwb pêl-droed. Gwyn fyd adnod 4, preswylwyr dy di, yn wastad ythfolianant. Na fyddwn ni'n agos at di yr arglwydd, ac y mynychu'n ffyddlon. Gwyn eich byd, os mae dymach dyheuad, adnod 5, gwyn eich fyd y dyn y mae gadernid yn oed ffyrdd yn ei calon. Gwyn eich byd, os oes arwyddion o waith o ddifri yn eich calon. Os na ddyheuad yna, ni ddim yn chwilio am gyfres mawr o weithredoedd chi wedi gwneud. Beth ni'n chwilio? Di'r dyheuad yno. Dyna'r ffrwythau ni'n chwilio amdano. Y tor calon pan ni ddim yn gallu bod. Adnod 10, canes gwell yw diwrnod yn dy gynteddau dyn a mil, dewiso'n gadw drws yn hif yn niw o flaen trigo ymhebyll a newioldeb. A yw hyn yn wir ohonom ni? Y safle lleiaf yn hir arglwydd yn well na gall safle'r fwyaf y byd ei gynnig. Ai dyna sydd yn rhoi y fath hyfrydwch i chi. Yw cael trigo yn hynteddau'r arglwydd. I cael bod yno. Pam? Dyna lle mae'r presenoldeb yr arglwydd. Dyna pryd mae'r efengil yn cael ei ffrigethu, y Crist a'i groes yn cael ei ddyrchafu. Mae'n bopeth i ni. Wel, i orffen. Beth am yr addewidion i'r gwir Cristion, i'r gwir grediniwr? Mae gair Duw yn datgan yn eglur bod llwybr y fath rai sydd yn pwyso ar y Grist. Mae gwyn yw eich byd. Mae bendithion yn aruthrol. Gwyn fyd. Preswylwyr dy di yn wastad ythfolianant. Os ych chi'n pwyso ar yr arglwydd, gwyn fydd eich byd. Gwyn ei fyd y dyn am ei gadernid ynot, a ffyrdd yn ei calon. Arglwydd y llioedd, gwyn fyd y dyn am ddiried ynot. Gwyn fydd eich byd. Dyna eich addewid. Pa le gwell sydd yno. Hyd yn oed pan fod trealon yn dod, does dim lle gwell. Does dim fwy o gysur i'w gael na gwybod bod yr enaid yn saff yng Nghrist ac fod pob dim yn cydweithio ar ein lles. I ni'n anghofio fe'n aml. Ac mae angen i ni ddod nôl at salmau fel hyn i'n hatgoffa ni i ymddiried ac i cael cysur o'r efengil. Dyna chi gysur sydd yn yr efengil. Gwyn eich byd, chi'n gallu troi at air Duw. Pan yn mynd trwy trealon, chi'n gweld adnod 6, yr rhai yn myned trwy ddyffryn bacha a'i gwnant yn ffynon ar glaw a leinw y llynau. Y man o wylo yn dod yn fan o fendydd. Dyna chi, lle mae'r pyllau yma yn llenwi, dyna chi fendydd.
lle roedd yn man yn fan o dristwch ac o alar ac o ofni ac o bryder, ac mae hynny'n troi i fod yn le o fendydd ac o lawenydd. And o saith, dyma chi addewid arall, and o nerth i nerth. Ymddengys pob un gerbron Duw yn Sion. Mae'r Cristion yn cael addewid i fynd o nerth i nerth. Rwy'n gallu gwneud pob dim. Sut? Trwy Grist. Yr un sydd yn fy nerthu. Mae yna nerth i'r Cristion. Mae yna ddewid o nerth. Ac dim dim o nerth i mynd o nerth i nerth. Dyna chi addewidion. Na fyddwn ni'n cael gafel ar yr arglwydd atgoffa fe o'r addewidion. Ddiw Graslan, gwna fi ar hyn dylsyn i fi madde fi am yngrwydro. Gwna nerth i mi wynebu. I wynebu pob dydd. Mor anodd yw i byd o drealon. Ond yna gysur a ddewid o nerth gan yr arglwydd i'r trwmgalon, i'r blinderog. Adnod 11, caneshail a tharian yw yr arglwydd ddiw. Yr arglwydd ar ei ddras a gogoniant. Ni atal efe ddim daioni oddi wrth yr rhai arodiant yn berffaith. Mae ddewid i orffen. Grandewch ar yr addewid yma, chi sydd yn Cristion, i chi sydd yn ymddiried eich enaid yng Nghrist, caneshail a tharian yw yr arglwydd ddiw, eich diw chi. Yr arglwydd ar ei ddras a gogoniant. Ni atal efe ddim daioni oddi wrth yr rhai arodiant yn berffaith. Beth yw hwnna? Yr rhai sydd yng Nghrist. Yr rhai sydd yn rhodio ar hyd y llwybr cul. Yr rhai sydd yn cael nerth yng Nghrist. Does gan y byd, dim byd felly i'w gynnig. A mae Duw yn addo fod yn oleuni. Yn addo bod yn gysgod. Dyw'r byd ddim yn gallu addo fod yn oleuni chi. Dwi'n gallu addo bod yn gysgod i'ch amddiffyn chi. Dwi'n gallu dangos y ffordd i chi. Dwi'n gallu cadw chi rhag ymysodiadau, ond mae'r arglwydd yn gallu am addewid i beidio atal dim byd sydd o fydd i'n heneidio ni. Dwi ddim yn mynd i cadw dim byd i ffwrdd ohono ni. Dwi ddim yn cadw dim byd nôl sydd o fydd i'n heneidio ni. Na fyddwn ni oll fel y salmydd yn gwybod ein bod yn pwyso ar Grist ac yn byw i ogoneddu Crist. A byddem yn llawn sel a brwdfrydedd am ei di, am ei enw, am ei ddydd, am ei air, am ei gwmniaeth. A byddwn ni am fwynhau ei gwmniaeth. Am dywalliad o'r ysbryd glân. Dyna beth sydd angen arno ni. Na fydd yr ysbryd yn dod lawr. Na fydd yr arglwydd yn tywallt i ysbryd. Ac yn diwygio ni'n to, ac yn dod yn ni'n ôl i'r fan hon, lle byddwn ni'n gallu dweud gyda'r salmydd, mor hawddgar yw dy bebyll di o arglwydd y lluoedd, fy enaid a hiraetha, ac aflysia am gynteddau yr arglwydd, fy nghalon am cnawd a weiddant am y Duw byw. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi all hyd byth. Amen.